Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, guna bengket kita ku kebaktinta minggu enda, perlebe mari siendesken dirita man Dibata arah pertotonta. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, Bapa si melias ras perkuah, Kam kap Dibata itandai kami, erdandanken Tuhan kami Jesus Kristus. Bas paksa enda, o Tuhan, ngataken bujur kami man baNdu, erkiteken lias ras perkuah ateNdu si enggo naruhken kegeluhen kami, lit kami kerina i bas mejuah-juah, i bas kami ngelakoken kebaktin minggu enda. Tuhan si masu-masu kami kerina, subuk song leader, organis, penaruh, bage pe imam. Terlebih-lebih Tuhan, serayanNdu pendeta kami, si nehken kataNdu bas wari si sendah. E pe Tuhan si masu-masu persiapenna, gelah tuhu-tuhu arah pendeta kami pe banci ialoken kami kata Dibata, kata kebenaren, guna pegegehi kiniteken kami sekalak-sekalak. Bagem Tuhan, hadir Kam i tengah kebaktin kami, i bas awalna nari seh kari ku pendungi. I babo si e, alemi kami kerina i bas salah lepak kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari Dibata. Bas Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia, alokenNdu pertoton kami. Amin. Bengket kita ku bas kata pengalo-ngalo, momo ras kata penaruh. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo ntah pe Warta Jemaat GBKP Runggun Setiabudi Medan, Minggu, 2 Agustus 2020. Si pemena, laporen kebaktin Minggu 26 Juli 2020 si nilakoken i rumah-rumah jemaat. Sikataken bujur man Tuhan, i ja perdalanen kebaktin i rumah-rumah jemaat si pitu sektor erdalan alu mehuli. Banci siidah arah terem si pulung erbahan kebaktin e me kap, dilaki 117 kalak, diberu 177 kalak, KKR 44 kalak, total terem si pulung Minggu 26 Juli 2020, e me 338 kalak. Jumlah jabu buena 102 kepala keluarga. Kolektena buena 7.194.000. Laporen PJJ, PA Moria, PA Mamre, bage pe berita-berita si debanna kerna perdalanen gerejanta, enda banci sinin i bas momo si i-share i bas WA grup GBKP Runggun Setiabudi. Si bare momo minggu enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Siterusken ku kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu perawatan inventaris gereja. Peralatan rumah pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa. Jadi alat si nampati kita i bas mbangun kinirsadanta, janah jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda e me kap, enggo nge kita njaga kebadin kerina perlengkapen i bas rumah pertoton, subuk i bas kebaktin, bage pe kenca dung kebaktin? Guna si e mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralatan rumah pertoton. Mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamaten ras keriahen ukurta. Guna menai kebaktinta, mari ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 399 ayat 1 ras 2. Kebaktin wari Minggu enda lit i bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si erngena ate nandangi kalak si mpebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mabai kam guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sebab ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Nehemia 4 ayat 6. Sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 348 ayat 1 ras 2. Nomor 348 ayat 1 ras 2, ibabai song leader ras musik. Seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena i bas wari Minggu enda, ibuat i bas kitab Yohanes bindu 2 ayat 13 seh 17. Ogeken kami man banta kerina katana, Yohanes bindu 2 ayat 13 seh ku 17, nina katana man banta, batang belin ogen, Jesus bengket ku rumah pertoton kalak Jahudi. Kenca wari raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas rumah pertoton idapetina kalak erbinaga lembu, biri-biri ras nderapati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si dandan i bas nali nari. Alu e iligasina gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas rumah pertoton nari. Subuk lembu, biri-biri, itunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duitna e kerina. Man kalak si erbinaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e, ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e inget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateku nandangi rumahNdu ngutkut desken api." Terjeng je kata enda iogeken man banta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto guna ngaloken Kata Dibata i bas wari Minggu si badia enda. Ertoto kita. Bapa si perkuah Kam Tuhan kami, Dibata si tetap erkeleng ate man kami, ipuji sembah kami Kam Bapa, ikataken kami bujur i bas keleng ateNdu e, seh paksa enda amin pe lit perbeben i bas kegeluhen, la erbanca surut semangat kiniteken kami. Tetap kami paguh dingen pe daging kula kami tetap ikawali Tuhan. E maka bagem Bapa, i bas jam erpagi-pagi enda pe. Pulung kami raduken isi jabu kami i rumah kami, lako ngaloken kata Tuhan i bas penembahen kami. KesahNdu si Badia, Tuhan, si ndemi rumah kerina perpulungenNdu, si ndemi pusuh peraten perukuren kami kerinana, perpulungen Tuhan, selalu bage erkiteken Kesah Si Badia, tambah gegeh, tambah keriahen sukacita, tambah ka pengangkan pengertin kami, erkiteken Tuhan nge si mereken kepentaren. Kemahen Tuhan si dem kelemahen kekurangen, Kam Bapa si nampatisa pe, tupung ngerana kerna kataNdu. Mari Bapa, endesken kami kataNdu ku bas keleng ateNdu saja. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta i bas wari Minggu enda ibuat i bas kitab 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14. Adi bas bahasa Indonesia ikataken 2 Tawarikh. Ogeken kami i bas bahasa Karo, 2 Kronika 24 ayat 1 seh ku 14, nina katana man banta, batang belin ogen, Yoas raja Juda. Yoas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan, kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena Rumah Pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit, guna pekena Rumah Pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Yoyada, peminpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntunndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rayat Juda ras Jerusalem nari, sue ras si itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati Kemah Perjumpan e?" Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken Rumah Pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintun gerbang Rumah Pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa suruh-suruhen Dibata e. Si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras peminpin-peminpinna. E maka ibabana pajakna, jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawe istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihken ka peti e ku bas inganna, alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab pehuli Rumah Pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus. E maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada. Emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna Rumah Pertoton e. Bagem kata enda iogeken man banta dingen tema seken gereja man banta. Syalom, mejuah-juah man banta kerina, kam perpulungen si kelengi Tuhan. Pertoton pengarapen kami tetap kam lit i bas keriahen kejuah-juahen i bas pengarak-ngarak Tuhan, seh gelah banci i bas kita ndalani kegeluhenta, paguh tetap kinitekenta. Kekelengen kerina, tema seken gereja man banta i bas wari Minggu enda nina, "Pekena-kena Rumah Pertoton." Pekena-kena Rumah Pertoton. E me tema seken gereja, ras enda pe tentu sehubungen ras Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Bage maka kami tema enda isehken man banta. Raduken si e kekelengen kerina guna mpekena-kena Rumah Pertoton, bahan renungenta i bas minggu enda icidahken alu kitab 2 Kronika, bindu 24, ayat 1 seh 14, si jadi ogenta, i je ituriken kerna Raja Joas si memerintah bangsa Israel, tupung paksa nguda denga, umur 7 tahun ia enggo jadi raja. Ras ikataken i bas ayat 4, la ndekahsa kenca ia jadi raja, i je iputuskenna lako pekena Rumah Pertoton. E me icidahken teks enda man banta. Ise kin Raja Joas enda? Raja Joas si nguda denga, si pekena Rumah Pertoton. Teksta akap kami nuriken man banta, si jadi perenungen man banta. Engkai makana turah dingen ngasup ia mpekena Rumah Pertoton? Sebabna adi sioge menaken ayat 1, i je ikataken makana tupung Joas jadi raja, ia ngelakoken si ngena ate Tuhan, sue ras peraten Tuhan, kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ertina akap kami ngatakenca makana Joas amin pe nguda denga, erkite-kiteken lit Imam Joyada si membimbing, si ngajari, si nurihi, si ngajarken kerna sura-sura Tuhan, e maka e ibegikenna seh banci kataken iman, adi kataken kin iman gundari, kiniteken man Dibata e turah i bas ia. E makana iputuskenna mpekena Rumah Pertoton si ndube enggo icidahken. Adi nin i bas ayat 7, makana Atalia, diberu si jahat, ras pengikutna ndube enggo ncedaken Rumah Pertoton, bage pe barang-barang si badia enggo ipakeken guna alat ersembah, guna dewa Baal, ipesikap me mulihi. I bas si e Joas mpedarat perintah, gelahna kalak Lewi mpepulung duit guna mpesikap Rumah Pertoton e tahun ku tahun. Tapi mungkin la ka idiate kal. Seh dungna Joyada sendiri isuruh, ilebuhken lako mimpin kalak enda mpekena Rumah Pertoton e. I je isungkun kai makana la ikuti pajak bagi si itetapken Musa. Kenca si e nge maka ibahan me peti i suki Rumah Pertoton guna mpepulung duit mpesikap Rumah Pertoton e. Ikataken i bas ayat 10, maka meriah kal, meriah kal ukur kerina rakyat megiken dingen ngaloken sura-sura enda. Em bagin si pertama icidahken kerna Joyada, kerna Joas si ipimpin alu Imam Joyada paguh kinitekenna. Tapi i bas bagin si deban, adi siterusken kari ku bas bahan renungenta enda, kenca Joyada mate, i je Joas nadingken Tuhan. Rumah pertoton si enggo ipajekken alu paguh mehuli bagi si ndube, erkiteken lanai lit si ngelayasi ia, Imam Joyada enggo mate, e makana sambar ka kinitekenna. Rumah pertoton ndai lanai ka ipake. Bagem turi-turin kerna Raja Joas enda. Ras si peduaken sidahken man banta, kerna mpekena-kena rumah pertoton, uga bahan ogenta si pemena. Kitap Yohanes bindu 2 nuriken, tupung Tuhan Yesus lawes ku rumah pertoton, i je ijumpasa, makana i bas rumah pertoton e nterem kalak erbinaga, lit lembu, biri-biri, rapati, lit kalak si nukari-nukari duit. Bage me situasina paksa si e, si ngatakenca tentu labo e erti makna fungsi kerna rumah pertoton. Si erbanca turah rawa rampus, adi kin kataken rawa rampus. Tuhan Yesus ikataken nali ibahan mepeki lembu seh ndaraten i rumah pertoton nari. Meja ijungkir balikken, si nukari duit ipelawes, bage pe si ndaraken nderapati isuruh ndarat. Bagem icidahken kerna mpekena rumah pertoton. Joas icidahkenna erkiteken itandaisa Tuhan. Tuhan Jesus sendiri la ngena atena rumah pertoton e meluat. E makana ibersihken alu mpedarat si la payo i bas rumah pertoton nari. Tentu raduken minggu inventaris gereja pe la terjeng gedungna saja, la terjeng rumahna saja, tapi pe raduken kerina peralatan-peralatan si niperluken, ilitken ras ipekena nge. Termasuk adi sinen ku bas invokasio, Nehemia raduken jelma si nterem mpekena tembok Jerusalem alu ergiah-giah ukur radu ras mpesikapsa tembok enda. Alu bage kekelengen kerina, kai dage si banci si refleksiken kita raduken bahan ogenta i bas wari enda, subungen ras perawaten inventaris gereja, mpekena-kena rumah pertoton. Si pemena kap kami si menjadi renungen man banta, e me kap sada bagin penungkunen. Kai kin nge erti ras makna Bait Allah e man kalak Israel sendiri? Bait Allah e me kap lambang kehadiran Allah. Bait Allah e me kap ingan perjumpan bangsa Israel ras Tuhan. Bait Allah i je me Dibata mereken pasu-pasu man bangsa enda. E makana la banci lang Bait Allah e harus sikap mehuli, sabap e si mereken kemenangen, menyatakan penyertaan Allah man bangsa enda. Joas mpekena-kena mulihi rumah pertoton e paksa si e. Ras tentu Bait Allah sebagai lambang kehadiran Allah, Jerusalem adalah kota Allah. E makana tembokna pe ipekena mulihi, lambang kemenangen bangsa Tuhan. Bage me ikataken man banta i bas bagin si pemena. Alu bage, kai ka dage erti makna rumah pertoton e man banta? Arah turi-turin Joas si mpekena rumah pertoton, si banci si refleksiken kita i bas perdalanen hidup Joas enda, e me kap makana iman kiniteken e harus dipelihara, harus ipekena. Adi lang, labo kita ngasup pekena-kena rumah pertoton Tuhan e. Teridah uga Joas ikataken sekali nari. I bas ayat 2, tupung Imam Joyada nggeluh denga, ilakokenna sue ras si ngena ate Tuhan. Adi siterusken ku bas ayat seterusna 17, bage pe 18, tupung ikataken Joyada enggo mate, jenari ia mulai megiken kerna pedah, kerna sura-sura, pemimpin-pemimpin bangsa Israel si deban. Seh ikataken i bas si e, ikutkenna me sura-sura kalak enda. Ayat 17, "Tapi kenca Joyada mate, indik-indik pemimpin Juda Raja Joas megiken katana. E maka lanai bangsa e nembah i bas Rumah Pertoton." Bagem icidahken enda. Adi iman kiniteken la dipelihara, akhirna luntur, lemah, lanai nginget Dibata. Adi lanai nginget Dibata, uga banci mpekena Rumah Pertoton. Ndube enggo pekena paguh mejile, tapi itadingken. Ras la terjeng je saja akibat si icidahken. I akhir kehidupan Raja Joas, ia talu erperang, jenari pegawena pe erpekat munuh ia. Ras ikuburken labo bas kuburen raja-raja Israel. Bage me icidahken man banta i bas paksa enda. Alu bage kekelengen refleksina man banta kap kami, subung ras temata mpekena-kena Rumah Pertoton. Adi situasi paksa gundari uga nge ninta mpekena-kena Rumah Pertoton e. Tapi banci jadi memang situasi pandemi COVID-19 enda sura-sura Tuhan man banta lako mpesikap bait Allah yang hidup. Tubuhmu adalah bait roh, rumah Dibata. E makana banci jadi nge enda guna mpekena Rumah Pertoton, gedung gereja ras alat-alat si debanna. Bagi Raja Joas ndai, ia lebe ipekena Imam Joyada seh tek man Dibata. Bage ka maka kami kita paksa enda pe. Si pekena-kena rumah Tuhan si nggeluh enda. Daging kulanta pusuh ukurta enda, si pesikap erlayas, erturih, erpengendes man Tuhan. Alu bage makana turah keriahenta, mpekena-kena, mpesikap Rumah Pertoton Dibata si teridah man jelma si nterem dalam bentuk gedung, raduken kerina peralatenna. E makana i bas si e kekelengen kerina. Awas, adi la sipelihara imanta, banci jadi kari mate kinitekenta. E maka la gia denga banci kita bersekutu ku Rumah Pertoton, tapi i bas si e kita mungkin banci berefleksi. Tupung Tuhan berencana mpesikap gereja si nggeluh daging kulanta ras ukurta, i bas si e pe Tuhan banci jadi berencana lebih jauh lako mpepaguhi persekutuan yang benar, persekutuan yang erat dalam persekutuan terkecil, e me kap dirinta ras pasangan hidupta, dirinta ras anak-anakta, ras isi jabuta. E persekutuan terkecil. Em akap kami rancangan Tuhan. Seh alu bage adina iman kinitekenta terpelihara, persekutuan terkecil itu kuat, kita ras isi jabuta megegeh, seh pagi paksana persekutuan yang lebih besar, gereja Tuhan, i je kita pulung kerina, i je teridah keindahenna, kekuatenna, sungguh luar biasa. La lit si juru-juru nari erkite-kiteken. Mungkin piga-piga bulan enda, ntah pe seh tande tahun enda, kita ras isi jabuta semakin dan semakin diteguhkan setiap saat lewat persekutuan kita ras isi jabuta. Jenari tentu guna pekena-kena Rumah Pertoton e, adi enggo sikap ipekena, peralaten-peralatenna pe icukupken ka nge. Em icidahken i bas bahan ogenta ndai. Uga duit si tepepulung ndai, i je ipakeken isi peti, ibuka, ibereken man sekretaris istana, bage pe si mewakili Imam si Mbelin, jenari tentu si ipakeken lako mpekena Rumah Pertoton ndai. Alu nggalari tukang upah ras si debanna. Ibana ka iendesken mulihi man Joas ras Joyada. E labo ipakeken secara pribadi, tapi kataken mulihi, ipakeken lako ngelitken alat-alat si erguna guna Rumah Pertoton e. E maka bage maka kami i bas kegiatan gerejanta pe. Tentu sen ntah pe barang-barangta kerina e igunaken guna Tuhan, ras i bas pekena-kenasa e invocatio nuriken. Enda labo itonggali. Iras-rasken alu ukur meriah, alu ersuruh. E maka alu kata si gendek, guna mpekena-kena Rumah Pertoton e, ras nge kita kerina gelahna mehuli sikap, ipalasi ukur meriah, seh dahin e banci mehuli jadina. E makana i bas bagin penutup akap kami, i bas renungenta wari sekalenda, sekali nari ingetken kami man banta. I bas kita mpekena-kena Rumah Pertoton Tuhan, si gundari mungkin terbatas kal waktu kesempatenta rikutken situasi. Tapi Rumah Pertoton si nggeluh, e la terbatas. E lah si pesikap lebih sikap, sebab e me si menjadi dasar i bas pagin wari kita mpekena-kena, ngerawat, memelihara gedung gereja, bage pe ngelitken alat-alatna ras tetap njagaisa badia. Sebabna Tuhan Yesus la ngena atena Rumah Pertoton e ijadiken meluat, ijadiken alat berdagang, ijadiken alat bertransaksi, ijadiken jadi alat untuk mencari keuntungan secara pribadi. La ngena ate Tuhan turah rawana, adi sinin ndai ku bas kitab Yohanes. Uga gelah ula jadi si e kerinana, tentu palasna paguh megegeh kinitekenta. Payo penandeta kerna Dibata e, erat persekutuanta i tengah-tengah jabuta. Seh badia Bait Allah si nggeluh enda, bengket pagi ku Rumah Pertoton, ku rumah gereja Tuhan, seisina kerina Rumah Pertoton e, e pe badia. Bage maka kami gendek kata enda, Dibata si masu-masusa, sehat mejuah-juah kita kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, waktu kentisik kami ngerana kerna kataNdu, Tuhan ingetken man kami, i bas masa pandemi enda, nina Tuhan, Rumah Pertoton sebagai lambang kehadiran Tuhan, la banci lang tetap ipekena-kena, raduken kerina isina peralatenna. Sebabna e kap si ncidahken man doni enda kerna kehadiran Tuhan secara fisik, tapi lebih asa si ena Tuhan. Makana Rumah Pertoton si nggeluh, daging kula kami, tubuh kami adalah bait roh. E maka la banci lang si e lebe pekena. Adi si e enggo mehuli, enggo badia, enggo sikap, tentu Rumah Pertoton si teridah doni enda pe banci ka nge ergiah-giah ukur kami pekenasa. Dingen nina Tuhan i bas si e, i bas Rumah Pertoton si nggeluh enda dinggo sikap, persekutuan terkecil, e me kap keluarga jabu kami paksa enda, i je Tuhan hadir, lebih ipeteguhi, ipererat. Alu bage i bas paksana pagi, persekutuan terbesar, ibadah i tengah gereja Tuhan, e semakin kuat erkiteken kerina kami enggo ipelimbarui. Bagem Bapa, pasu-pasu kami, lako banci pekena-kena Rumah Pertoton Tuhan si nggeluh enda, bage pe Rumah PertotonNdu dalam bentuk fisik gedung gereja ras kerina peralatenna. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras-ras siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina ingan paksa doni enda, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata. Singkat saja ya. Mari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan dingen paksa doni enda, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jarah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Seh paksana kita ersikap lako ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta nina, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." Tupung si endesken persembahen pengataken bujurta, ras kita rende Kitab Ende-endenta nomor 272, ayat 1 ras 2. 272, ayat 1 ras 2, ibabai song leader. Bengket kita ku bas pertoton persembahen, bage pe pertoton siapatta, mari ras kita ertoto. Toto kita. Bapa si perkuah, Kam Tuhan kami si mada kegeluhen kami. I bas jam paksa enda ertoto kami nandangi kerina perpulungen Tuhan, jemaat GBKP Setiabudi. Kam Bapa tetap si numpak-numpak kegeluhen perpulungenndu. I bas paksa kami mentasi perbeben kegeluhen, Tuhan si negu-negusa, si natang-natangsa. Tuhan si mereken kesehaten si paguh man kerina perpulungen Tuhan. Tuhan si peteguhi, petetap ukur, paguh i bas erkiniteken. Tuhan si nampati i bas ngelatihi usaha pendahin, seh gelah amin pe lit tantangen kendala, la engkurangi rejeki si ibereken Tuhan arah usaha pendahin enda. Dingen bagin kerehen kami arah pasu-pasundu enda. Endesken kami sada bagin persembahen kami i bas jam paksa enda. Aloken Tuhan enda guna ipakeken i bas kegiaten pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan. Jenari ertoto pe kami nandangi kegiaten gereja Tuhan si paksa enda ilakoken kami i tengah-tengah jabu-jabu kami, baik kebaktian Minggu umum, kebaktian KKR, perpulungen jabu-jabu, PA persekutuan kategorial. Tuhan nampati kami lako tetap paguh muat bagin i bas tep-tep kegiaten enda ras isi jabu kami. Jenari serayan Tuhan, runggun gereja, isampati Tuhan tetap lako i bas situasi enda pe ersada arih, ersada ukur, ngerunggui kerna rencana-rencana i tengah-tengah gereja Tuhan guna kiniulin perpulungen Tuhan dingen pe kemulian gelar Tuhan. I bas jam paksa enda pe ertoto kami nandangi kekelengen kami si lit i bas proses pemulihen kesehatan. Kekelengen kami, Pertua Emeritus kami, Bapak Kristi Bangun, Bapak Maria Tarigan, Bapak Heri Tarigan, Nande Ilayasina beru Tarigan, Bapak Opiani Ginting, Nande Rio beru Tarigan, Nande Margaret beru Tarigan, Sri Untung beru Sinuraya. Kam Bapa si nampati kerina kekelengen kami enda, bage pe banci jadi lit kekelengen kami si debanna si la ibelasken kami gelarna. Tuhan ngidahsa metehsa kekelengen kami enda kerina. Ipasu-pasu Tuhan tambar si pakeken pangan waktu istirahat. Ijamah lawat Tuhan daging kulana, seh tuhu-tuhu banci meter madan. Terkhusus i bas si e, ertoto kami nandangi kekelengen kami, Bapak Marcel Barus, si sangana opname i Rumah Sakit Bunda Thamrin. Kam Bapa si petetap ukur kekelengen kami Bapak Marcel Barus, Tuhan masu-masu waktu istirahatna, pangan tambar si pakekenna, bage pe terapi guna pemulihen kesehatenna. Tuhan si nambahken daya tahan tubuh si kuat man kekelengen kami enda. Dingen sampati Tuhanlah tim medis si ngerawatsa banci mediate lebih, jenari ijamah lawat Tuhan daging kulana, angkatken Tuhan penakit bas ia nari. Bagem keluarga pe Nande Marcel ras anak-anak, kam Bapa si petetap ukurna, pengendesenna man Tuhan, erbansa ia paguh, erbansa banci lit sukacitana, bage endesken kami ia ku bas keleng ate Tuhan. I bas jam paksa enda pe ertoto kami nandangi kekelengen kami, keluarga Nande Indira beru Tarigan, e me kekelengen kami si lit i bas kearun ate, erkite-kiteken i bas piga-piga waktu si lepas. Kekelengen kami Bapak Indira Tarigan, erujung kegeluhenna. Tuhanlah si tetap mereken penghiburan, kekuatan man Nande Indira, bage pe Indira, bage pe keluarga besar Tarigan mergana, kekelengen kami Bapa Anton Tarigan, selalu bage banci ia megegeh. Endesken kami jabu enda ku bas keleng ate Tuhan saja. Ertoto pe kami nandangi kerina tim medis, para ahli si sangana berjuang lako ndatken vaksin guna anti COVID-19 enda, bage pe tambar. Tuhanlah si nambahken kecerdasenna, Tuhan si nampati seh gelah banci datken vaksin ras tambar enda. Tuhan pe si mereken daya tahan tubuh man bana, seh la ka ia terpapar. Bage Bapa, endesken kami kerina perdalanen geluh kami, perdalanen kegeluhen gereja Tuhan, Tuhan ngaturkenca. I bas Kristus, Tuhan kami, ertoto pe kami ka nandangi kerina kekelengen kami si berulang tahun i bas sada minggu enda. La ibelasken kami gelarna sada persada, tapi Tuhan ninget kerina kekelengen kami enda. Tuhan si nambahken hikmat sukacita man bana, keriahen ku tengah jabuna. Bage pe kerina kekelengen kami, si alu dem keriahen ukur, ngendesken bagin persepuluhenna, bagin pengataken bujurna ku tengah-tengah gereja Tuhan. Kam Bapa si nambahken keriahenna, la belasken kami gelarna, tapi Tuhan nandai seh ku pusuh peratenna. Tuhan si ncukupken kerina keperlun kegeluhen senina turang kami enda. I bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari ras kita rende i bas kitab Ende-endenta nomor 278, ayat 1 ras si peduaken, kitab Ende-enden 278, ayat 1 ras 2, ibabai musik ras song leader. Dibata tetap nembah. Ras kita ertoto, bagi enggo niajari Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam jadi saksi Dibata guna tetap ngasup kam i bas njagai, engkelengi ras mpekena-kena rumah pertotonna, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Senina ras turang bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus, kebaktinta enggo dung. Sebagai pengataken bujurta man Dibata, e maka mari ras kita ertoto sekali nari. Ras kita ertoto. Ersemulih kami ngataken bujur man baNdu, o Dibata, erkiteken igejapken kami tuhu-tuhu penemaniNdu i bas paksa enda pe, kebaktin kami enggo banci erdalan alu mehuli. Nandangi KataNdu si enggo sehken serayanNdu pendeta kami, Guru Singa mergana. Pasu-pasu Tuhan, gelah arah pemasu-masun Tuhan, KataNdu enda banci idalani kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Ras sampatiNdu kami, Tuhan, i bas kami erkiniteken nandangi Kam, Dibata kami. Pasu-pasu pendetaNdu pe, pendeta kami, si enggo nehken KataNdu. Pasu-pasu kesehatenna, pasu-pasu Nora ras anak-anak kerina pe, Tuhan, gelah arah pendeta kami enda pe tetap maler, keriahen ukur ras kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Rikut pe, Tuhan, kami kerina si muat bagin i bas kebaktin enda pe, Tuhan si masu-masu kami kerina, gelah malem ate kami i bas ndalani kegeluhen kami. Enggo dung kebaktin kami, Tuhan, endesken kami kegeluhen kami pe ku bas sada minggu enda, gelah tetap Kesah Si Badia si ringan bas pusuh peraten kami sekalak-sekalak, si mereken gegeh ras kengasupen guna ndalani kegeluhen kami. Terpuji gelar Tuhan arah kebaktin kami. I bas Jesus Kristus, Tuhan ras Juruselamat kami manusia, alokenndu pertoton kami enda. Amin.